MSTV mieng tabiribasingbu nomaitham kajalna khurumjari. Hauzik nunthilgi oiba pau pizari. Meri mati mera desh ki saru ama oina lebak sigi konungda chakadaba Amrikala Satragi State Team ngasi Chief Minister N Birena lamthakre. Chief Minister gi Secretary ki nongchup thangba gate gi lamthakiba State Team asida Art and Culture Department, Youth Affairs and Sports Department amadi Nehru Yuba Kendra gi miyoi sing yauri. Ngasi gi lamthadringe mangoina na Chief Minister na Amrikala Satrada saru yagadawriba khongsat oi singa unaduna mai pakpa khongsat ama oinaba yafa pawda su piki. Tharomaduda Forest, Environment and Climate Change Minister T.S. Biswajit, Works Minister Govindas Konthauzam, Information and Public Relations Minister Dr. Safam Ranjan, Education Minister T.S. Basanta Kumar, Transport Minister Kasim Basum, Chief Secretary Dr. Vinit Joshi, Manipur University of Culture gi Vice Chancellor Professor Paunam Gunindro, Lengaki Senior Official Sengsu Saruk Yaki. Ngasigi Tharomaduda Chief Minister na Hai Amrikala Satra asi Prime Minister Narendra Modi na thaudang lauriba Meri mati mera desh ki saruk ama oina sathabani. Campaign asigi makada lebak asigi tungan ba district singdagi lebak sing khomgatuna Amrikala sta haplaga lebak ki konungda pugani. Manipur dagi so tungan ba district tara tarutagi lebak khomgatle hari. Ngasi satliba team asida punna miyoi tarat manga yauri. Makoina khomgatlaba lebak asi puduna akanba Bharat ama semnaba National Capital Delhi da contribute tawrugani haiki. One India Haibagi Wakalon Makada, Equigi, Manipur district Tarukagi, Handagi, Lebak, Komza Laga, Madugi Lebak, Mayam, the receipt of function number officially Pankure, Madugi Matunda, Nashishi, Manipur Timama, Mitara Mangana Sabat, Timama, Isha and Yauna Timama, Aduma Bharki capital, New Delhi, the Sikahariba, Lebak district Tarukagi, Usalaga, Ek Bharat, strong Bharatama, Madugi the Mata, Mary. Mati mera desh hai basi ki timma khada koi ekoi new kam uthaje bani masjid da saliba salisa sing official sing ekta kaidna soing am dana Delhi aurel ga duba apun bharat ke sakam sagat bada saruk yaro na baya tamam bijari aduga miya manipur miyam ni mai ge de su amadi sarkar ki mai ge de su saliba miyam da bijari Lamdam asigi miyamna internet ki athingba thamliba asi handokpinaba demand tawduna lakliba asida lengakna leriba situation asi yenglaga hangnaba hotnage haina Chief Minister N Birena phongdokre. Ngasi ayuk Amrikala Satragi damak lamthaba thauram amada paumi singna hangba wahang amada mahakna hai All Naga Students Association Manipur ansamda natana tungan ba lamdam asigi miyamna lengakna thamliba internet ki athingba asi lauthokpinaba hairakpa leire adubu kari leiriba ge haibadu yengsinkige amadi situation review tawduna karigumba wathok lanthok laoidabagi fibamda leiragadi athingba asi hangnaba hotnagani phongdoki. Ansamda nate mayam punamak se hangbiro na leire adu wai ngasi yongtang ai situation doi review tawgige aduga yam ka henba wathok lanthok laoidaba kholoidaba aduga magi situation leiragadi akoi yam thuna thubada hangnaba tawjage. Ningsing bayai All Naga Students Association Manipur ansamna lengakna thamliba internet ki athingba asi lauthok haibagi khongjangda chingi district singda central amadi state ki lengak ki loisang sing thingjinabagi thabak ngarangdagi haukrabani. Thawa district in Nongpok Sengmai police station na konba Chandra Khongda ngasi nongalamdai pung 2:30 hauraga ayuk pung 3 fauba thi humbagi operation sathabada yamlaba khuchu khulai sing phagatpa ngamkhre. Operation adu IG zone 1 gi liching makhada SP Thawal additional SP Ops additional SP LO Nongpok Sengmai police station gi OC OCDC CDO Thawal Yaripo police ki team amadi nupi police yaungna Thawal district police Special Commando 33 Assam Rifles amadi A1 A2 BSF su yauki. Combined team asina yumthong chama hongfurom thi humbagi thabak sathabaga loinana miyoi chatruk verified tawki. Operation aduda Chandra Khong gi thangnaba chingkhong haibadi Fajakhong amadi Salam Patong da su thi humki. Maduda Salam Patong area da khuchu khulai singdo thengnakhibani. Ngasi phagat khraba khuchu khulai sing adudi insas 5.56 mm rifle ama 7.62 SLR rifle ani 40 mm lethot gun ama 9 mm pistol ahum number 36 hand grenade Tariat Chinese grenade ama 5.56 insas LMG gi magazine ani 5.56 insas gi magazine ama 5.56 mm insas ammunition ani 7.62 SLR gi magazine kuntaru ngakpigani kunmanga
tear smoke grenade ama, stun grenade ama, 40 ml lethal cell ama, 7.62 SLR card ahum, 7.62 mm AK-47 card taruk, .303 card taruk, detonator number 36 grenade ama, blank card tarahumdoi, 9 mm magazine ama, walkie-talkie set, ST, RF ama amadi, plate kaloina ba bulletproof jacket amani hari. India ge oina suk saknai raba playwright critics amadi theater directors to oiriba lamdam sige saknai raba theater personality meta awardee Bulletin thambu India ge culture minister J Kisan Reddy na board of governors Eastern Zonal Cultural Center EZCC Kolkata Ministry of Culture Government of India ge member oina nominate tarakre. EZCC na Eastern India gi ina khulaba cultural heritage sing preserve amadi promote taunabagi achoba thaudang lauriba ministry gi achoba body amani hariba body asigi member oriba state sing adudi West Bengal, Assam, Bihar, Jharkhand, Manipur, Odisha, Tripura, Sikkim amasung Andaman and Nicobar Island ne hariba ministry gi body asigi function taunaba committee mari lebagi manungda board of governors asina khwaidagi wangba committee ne hariba committee asigi member oina lamdam sigi eminent personalities sing board member oina nominate tarakpa handaki sina ahanbani ningsing bayabadi Bulletin tham hariba EZCC Kolkata gi state member oina aniraksu mamangda oihibada natana NEZCC Dimapur Ministry of Culture gi su aniraksu state member oikre Bulletin tham na hariba board of governors ki ahanba mifam lakliba November 2002 kulumdoi Odisha gi Bhubaneswarda governor Dr. CB Amanda Bose West Bengal na chairman oiduna pangthokadaba mifamda state ki mihu sinduna saru yagani Kaksing district ke Serau Sugunu Tangjeng Nungu Charial amadi lamjauda hangbar relief camp singda Ramkrishna Mission amadi social worker M Binod na tongan relief material sing mateng pangkre Ramkrishna relief ki makhada mateng pikiba potlam sing adugi manungda blanket wasang powder sangong mahirwe singi notebook na chingba potlam kaya yauri hariba potlam sing adu Ramkrishna Mission Imphal gi thongmi sing amadi Sugunu SC Miriam oikiba social worker M Binod na punna chatuna image sing da khusinakibani khongsat adu da image sing na makoida thengnariba tongan ba khudongsadaba kayagi paudam singsu lakliba team adu da paudam baga loina makha tana makoigi maikaidagi su ahianba mateng pangani haina su thajaba piramki Chief Minister N Biren amadi BJP Manipur Pradesh ki President S Sardagi miang makhada Kumal Lampa Youth Hostel da Miron Bising tagi oina hangliba relief camp ta me kuma thoidagi inmate oina lakiba amadi me kuni thoida rims ta angang unakiba maibam rada amadi chungtha mahesh ki macha nupa gi chak umbagi thauram angasi youth hostel da pangthokre Thauram aduga mari leinana BJP Manipur Pradesh ke President A Sardana hai Manipur da thokliba kanglup ki lan asina maram oiraga me kuma thoidagi hauduna Miron Bising tagi oiba relief camp ase hangbani ngarang fawbada punna angang chama unakre Hauzik fawda relief camp asida asoi angam yaudana angang unaba asida mateng panglakpa tongan ba hospital sing doctor sing voluntary help unit sing bu thagatli loina relief camp asida angang unabadagi hauraga changba hidak rangthaki achangba senfam khuding image sing da amata puthok hande BJP Manipur Pradesh amadi state government na puthotuna lakli conflict ama thoklaga normal sida hanjulakpa haibasi araiba oidrabasu athubada normal se lakna ma hotnaribani loina separate administration taliba asi BJP MLA na tanbra santi thugaiba pamba sing na tanbra kari maramdagi talakpano haibadu miyamna naina biu haiki anjanna batu ko kona ba hore aduga hojiksi koina masi haibada yam henekta haiman boina ubadong hekta tawbasisu masisu aikoi haibada yamna koigi praja singda koina yamna henasu haijaningde tawbatabu hojiksi koina normal sema purapa haibasi aikoi matam khara dum chang aduga changiba matam sidai koina hojiksi state government na maximum level da hotna ba yabo hotna na kanda aikoi yung kai leitaba sing tapna yung da hanjal halakpa tawrakpa haibase masi normal si tunam purakpa yana na bagi lambi amakhakni aikoi tapna aikoi masi government na chogo kongdang thangdang tawri haibase Tharumgi matangda angang asigi apokpa chingtham mahesna
ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯐ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯄꯗꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ (86 Battalion CRPF ꯂꯝꯐꯦꯟꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯐꯦꯜ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞ ꯗꯤꯁꯄꯦꯆꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 300 ꯂꯣꯝꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ 86 Battalion CRPF (KI) ꯀꯃꯥꯟꯗꯦꯟꯠ ꯃꯣꯍꯥꯃꯗ ꯌꯨꯁꯨꯞꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯊꯤꯅꯤꯛꯁ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯁꯤꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯗꯤꯁꯄꯦꯆ ꯄꯔꯁꯟꯁꯤꯡꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯕꯠꯇꯥꯂꯤꯌꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯗꯨꯗ CRPFꯀꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ 3, ꯅꯔꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ヒダꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯈꯤ꯫ Due to the conflict in the state, lot of families living in the Lamphil, Sanaketal and its surrounding area are facing difficulties in getting treatment of their ailing health. Therefore, 86 Battalion CRPF decided to organize this free medical checkup with an aim to help for those who are unable to visit hospital and also for old age persons. National Ayush Mission Manipur Directorate of Ayush Lamphempat Sophia English School amadi United People's Front UPF na punna sinduna ngasi nongmagi oiba free health camp ama pangthokre. Thawal Wangmatabada laiba Sophia English School da pangthokiba tharom aduda Ayush ke Deputy Director Dr. Nandan Atomna Ayush layeng pathapki lamda amadi Apprentice Dr. Bidarani Yoga gi lamda wa ngangduna maherosingda wakhal tahanki. Thauram adugi manung channa pangthokpa lemna layeng bagi thauramda maheroi chani kuntra romna kanaba lauki amadi mathau taba hidak lanthak singsu lemna fanganki. Thauram aduga mari leinana Sophia English School gi headmaster Akoijam Jugesorna Ayush layeng pathap asi malemgi miyamna pamba henganarakli. Asugumba thauram ama Ayush Department amadi UPF na school asida sinbirakpa asi thagatli maheroi haibasi tungi yumbiren oirakadauriba ngaktani maram asina lamdam asigi school sing khakta natana kachin koya sinba thungna asugumba thauram asi pangthokpiu haina Ayush Department amadi mari leinaba singi pukning chingsinki. Manipur ki kachin koya apuna makta sintu paihale haraga nade yekdaba tinjang kajing daba society ama Manipur ba sagapada hariba department singasina pakai pe thabak singasa asuki mati pening ay ba waide ki phaba makhadama ni haina thamjage maram de kari haija bataraga di hariba alang singsi hospital da ta any clinic ma de purga laying bagi khudung japse phangde leiti maram madna skumba health care si pangpoga pasi school da natana lojing loya da le ba khungang da phom pura ma ta pangthok piraga di Manipur se na daga khoi le pa bharat se nade ekta papsang ya hapjang phane nungai apna liba adugoba lepa ma sterabo organi habisi. Manipur University Sports Committee Kanchipur gi mieng makhada Waikhomani Girls College Thawalna sinduna Manipur University Inter-College Chess Men's and Women Tournament 2023-24 ngasi Waikhomani Girls College Thawal gi indoor hall da Manipur University gi Assistant Director of Sports Dr. C.S. Pradip Singh na hodokduna pangthokre. MU da affiliate tawraba college taragi participant mahairoi nupa macha kumapan amadi nupi macha sanaroi taruk punna sanaroi kuntra mangana saruk yaduna pangthokiba tournament adu haudokpagi tharamda Manipur University gi Assistant Director of Sports Dr. C.S. Pradip Singh na athoiba mithung Waikhomani Girls College ki Principal Professor H. Manoranjan Sharma na tharamapu amadi Vice Principal Dr. S. Sam Kiran Singh na athoiba mithung sing oina saruk yaki. Tharom adu haudol aduna Manipur University gi Assistant Director of Sports Dr. C.S. Pradip na hai tournament asidagi khangatlaba nupa amadi nupi gi team ani na chahi asigi oina University of Science and Technology Meghalaya da pangthokadauriba East Zone University Chess Tournament da saru yarugani. Thakse khase haibasi yamna tangai fadaba ama oibana sanaroi singna discipline leina coach amadi manager gi makhada afaba college amadi amagi mahairoi singni haibadu masak taktuna tournament aduda saru yarusi mai pakna bahotna se haina phongdokhi.
ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯏꯃꯦꯖ ꯇꯤꯚꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ